Bismillahirrahmanirrahim. Adapun yang tidak membawa kepada kekurangan, ini kita mengenal sifat Rasul. Tekad kita nih, pahaman kita yang wajib kita yakini dan jangan berubah. Walau ada nang madahkan kada ke ini nih, artinya jangan berubah kita, itu ngarannya keyakinan atau etikad sini meh. Kalau orang berlainan pandang kita ini nyambat, ya terutama orang buhan Syiah-Syiah ini tuh nah, inya lain pada kita pahaman. Biar aja inya, kita. Tentang mengenal sifat Rasul. Jadi yang tidak membawa kepada kekurangan bagi manusia, artinya sifat manusia nang baik-baik aja kada apa-apa, nang kada menjadi dosa atau kecelaan di masyarakat. Seperti susah, kada apa-apa orang susah nitu. Kada hina tuh orang susah, kada di sisi Allah kada baik, kada. Nya hakikatnya sugih susah itu mati Allah nyugihakan nyusahakannya. Kita usaha ikhtiar banar ya. Sama tuh gawian belum tentu sama sugihnya. Tentu Allah menentukannya. Nah, jadi boleh aja Rasul itu bersifat manusia nang tidak membawa menjatuhkan nama baik sidin. Nah, itu tah seperti susah garing, kada apa-apa aja. Karena tipu orang atau apa lagi, karena seher. Nah, itu kada anu, kada mahina sifat manusia, diseher-seher orang kena. Yang tidak membawa kepada kekurangan bagi manusia, maka tiada cidra, artinya kada tasalah pada hak mereka itu Rasul. Nih tekad kita lah, karena mereka itu manusia, wajar aja garing, wajar aja Rasulullah yang garing, manusia kaya apa sifat-sifat manusia. Nah, nang kadada menjadi maling, bajinah, teler, itu kadada, itu kan hina. Nah, jadi mun kita lagi nang sadar nih jangan sampai menjadi teler. Nah, bajinah, membunuh orang, mun dibunuh orang kada apa-apa aja. Makanya jadi ulun, paman ulun pribadi, ulun hakun dibunuh orang pada ulun nang membunuh orang. Soalnya membunuh orang kita dosanya ganal, belum tentu kita diampuni, minta ampun kaya siapa lagi inya mati. Mun kita nang dibunuh orang itu resiko kita, handak kita ampuni terserah kita, kada tersalah jua. Kita kada mampuni, kita ampuni dapat pahala. Ganal pahalanya kita mampuni orang minta ampun. Kita kada mampuni kada berdosa, minta tuh hak kita. Mun saran ulun bagus diampuni, ganal banar pahalanya. Nah, orang tuh tersalah sih meh, kita ampuni, ganal pahalanya. Nah, jadi mun sidin membunuh orang, kada mun dibunuh orang itu kada apa-apa, umpamanya Rasul. Nabi Zakaria, Nabi Yahya itu dibunuh. Nah, sahabat nang ampat, entah batiga kalau nang dibunuh, sikung aja mati garing, Abu Bakar aja mati garing, Umar dibunuh urang, Utsman dibunuh urang, Sidina Ali dibunuh urang. Nah, kada apa-apa kalau menghina orang dibunuh orang. Inya nang membunuh orang jahat penjahat, nang membunuh orang penjahat. Nah, nang kita contoh sabar aja, sin kada apa-apa, han orang nang diancam-ancam urang. Inya jadi dibunuh mun Sidina Utsman, inya seperti kita wahini jua, anu, dina zaman Khalifah Utsman itu bawahan sidin, pagawai bawahan sidin nih, ngaran sidin presiden, ngapa bawahannya menteri-menteri, gubernur, bupati, camat, dipadahakan kada bujur, kada jujur. Jadi disuruhnya Sidina Utsman mencabut, maampihi. Nya nang sama wahini jua, magin ai mun wahini nang manyuruh ampih itu gantinya unda, mintu hakikatnya si anu kada bujur, kada adil. Unda aja nang bujur, mintu maksudnya diganti, inya ganti, anu, orang tu diampihi, inya nang duduk, ganti, itu kalau urusan dunia ni, barabut kursi kalo. Sidin kada memperhatikan laporan tadi semua, akhirnya sidin nang dibunuhnya. Han, itu Sidina Utsman. Itu diganti Sidina Ali. Sidina Ali kada mencari nang membunuh Sidina Utsman. Nah, sebagian handak mencari, sebagian kada, timbul pulang perpecahan. Itu sebab-sebabnya dibunuhnya pulang Sidina Ali. Nah, ya sudah timbul fitnah, apalagi wahini. Sudah nang fitnah-fitnah ini jadi banar. Inilah di akhir zaman banar ngini. Nah, itu kada jadi hina bajaya orang dibunuh orang, masuk penjara. Kada hina. Mun inya bujur aja, wahini pulang bisa nang berbuat salah, lenggang-lenggang aja bebas. Urang nang dijahatakannya lempar batu sembunyi tangan jar urang wahini, wahini banyak nang kaitu sih meh. Dina, inya nang berbuat baik, urang nang tatangkap, nang terpenjara, fitnah tadi pang, nyaman banar wahini. Inya pintar untuk menipu urang, menyalahkan urang. Nah, ini bahari-bahari bahasanya lempar tangan, apa, lempar tangan sembunyi, apa, lempar batu sembunyi tangan. Urang diburukakannya, mun jar bahasa lain dikambing hitamakan. Itu tah. Jar urang dikambing hitamakan banyak banar ini. Urang nang pintar kaitu, pintar urusan dunia. Inya kada beiman nang kaitu, kada ingat cagar matinya aku kayapa. Kameranya ada aja terus, catatannya ada. Nang kita perbuat di dunia ini selalu terkamera aja. Ini nah kita terkamera aja nih. Nah, harat kamera Allah, tersembunyi, kada kawa dimatikan. Di langgar tu baka anu, mana langgarku ngitu ba CCTV ta. Jadi nang sudah ba CCTV ini, jemaah dia dua kali celenganku hilang, anu isinya. Jadi jarku nya kanakan bisa aja buka, mencari, eh buka pang jarku, liati. Disalin ke anu ini kawa aja juanya disalinnya ke HP leh. Nah, kawa di anunya nya, ke grup dikirimnya. Cuma aku nang melihat nang langsung di HP-nya aja nah. Nah guru jar orangnya. Ba anu sepeda motor orangnya barengsel ke sini nah, ba anu tas. Kayapa kah nya buka kada kalihatan tang ada terbuka aja nya belakang di sini kameranya nah. Itu kemudiannya celengannya nah. Lingaw-lingaw jua dulunya nah. Tapi kada urang kampung, aku jadi minta bukan tu, kalau urang kampung aja aku datangi, aku padahi, kada urang kampung aku kada pinandu, dibawa ke polisi kada silih. Ngurusi surang ini, dipanggilnya panggil urusan nang kaya itu aja. Nah, jadi aku kada usah ke polisian jarku. Unda jarku jadi handak mariksa kalau pina urang kampung banar aja nyaman dipadahi banar aja. Nah, ya supan aja urang kampung dipadahi. Manggawi nang itu tagas kayaknya urang jua keluar jua di kalinya. Kurinahnya. Nang kadua yang itu-itu jua urangnya. Nah, itu-itu jua. Jadi celengan nang jadi inya ba CCTV itu kekanakannya nang zaman pintaan tadi zaman dia hilang lawan celengan-celengannya nang lo besi nang ganal ngitu, ha, dibuat bemobil akhirnya. Iya, dikarenakan tukarakan ya CCTV, pada CCTV kita semurahan harganya, jadi lawas nyuruh nukar CCTV ngitu ya matiku kada silih. Jadi celengan ngitu aja. CCTV-nya tuh 3 jutaan, 4 jutaan. Mbah itu kan dapat dua kali kada pinandu jua orangnya ngaran orang kampung. Dikepolisikan rasa kada silih. Ya, urusannya jua polisi. Nah, jadi CCTV nang itu kada samangit Allah Ta'ala bajian. Itu kada iti bujur jua tu nah. Nah, orangnya. Ya ke orang kampung bisa pinandu pang, itu kan orang kampung pang. Mun polisi dapatnya carita, mun kelihatan kita dapatnya. Cuma kita mesti keluar duit jua kira-kira. Ya kalau hanya ada pang orang urusan ya orang ilat lawan gigi, ngapa aja wahini handak urusan ilat lawan gigi dah sudah bik baranai aja. Kehilangan tuh ya kan ya. Minta banyu, minta tangguhakan lawan urang alim, urang guru-guru. Kawalah kada membari jua, baamplop jua, menambahi hilangnya aja. Tejulung lah ya guru 10.000. Ada tejulung. Nah, kadikitan artinya tuh. Nah, apa, lima ikung ini takun pulang takun sini habis banyak dapatnya belum tentu jua sidin kada Tuhan jua. Nah, baik berdoa surang aja, perasa aku dalam negara itu. Nah, jadi kita wajib mentekadkan Rasul itu boleh aja tadi, apa tadi, dibunuh orang, garing, masuk penjara. Kayak Nabi Yusuf masuk penjara lah. Pian kada salah, apalagi wahini belum tentu pian nang di penjara tu orangnya semunyaan salah. Bisa baparapat bagus aja tapitnah banar aja. Ini ngalih. Nah, nang membuat salahnya ya lenggang-lenggang aja di hotel atau di mana guring. Nah, ini mudahan aja tadi jangan kaya kita fitnah tu dah. Nah, cuk aja sudah dipadakan Tuhan di Quran, "Al-fitnatu akbaru minal qatl." Fitnah itu lebih besar dosanya daripada pembunuhan atau daripada membunuh. Nah, jelasnya memfitnah-fitnah itu. Ya, Nabi Yusuf tu termasuk penjara lantaran fitnah banar. Padahal inya ada salah napa-napa. Adapun yang tidak membawa kepada kekurangan bagi manusia, maka tiada cidra, artinya kada tasalah kaya Rasul, kada apa-apa, asal jangan membawa kekurangan aja seperti jadi maling atau bejina atau teler pada hak mereka itu, karena mereka itu manusia. Siapa wajarnya manusia, bukan Tuhan. Rasul kada Tuhan. Biar Nabi Isa gin kada anak Tuhan jua, jar bubuhannya banar. Dan bukan malaikat. Malaikat kan kada bisa garing, kada bisa makan, kada bisa nginum. Kalaparan paranya Rasul kada apa-apa tu aja. Mbah Nabi kisahnya itu kalau jemaah di Nurul Yakin, kitab Nurul Yakin, waktu perang Handak itu, sidin baganjal batu nih parut sidin, cuma sidin mengeluh kada kelaparan. Nih inya bapanding nah ganjal isin batu, jadi kurang uyuhnya pian, kurang laparnya mun di anu parut diganjal atau dijarat nah mun panding nang basisitan ini nah, nyaman aja. Tapi habis, bila inya kada kawa lagi mahalusi, ya ganjal ilung kayu ngapa kam itu nah supaya parut kita tadi itu nah. Aku ni bisa jua kan kelaparan. Aku alang-alangan anu jam ade di Padang bawa gawi, gawi pumaan, parut lapar, bulik rasa alang-alangan kada sampat kulehan, maka parak jagar nurunakan nih ambil upah betanam. Nah, sudah terjanji. Nah, cuma aku ini kita ya jadi belajar tauhid sih mah. Bertawakal kepada Allah, minta hakikatnya bukan nasi nang manganyangakan kita, hanya Allah. Nasi itu kita usahi tiar aja. Jarat jua tadi usahi, ingat ulun mun ingat di tarikh Rasul itu, menurut Rasul jariakan anu jemaah dia kelaras, jadi di kulingan anu pemaan abahku tuh hibak aja pisang dahulu. Wah, ini kada ada lagi, taruh pisangnya habis matian, kebanjiran tuh kalian kada ditanami lagi. Jadi buangi anunya tuh kelarasnya, tinggal nang bekas pelapahnya itu kan kawa jadi tali kalo. Nah, jaratakan di parut, tapi di dalam baju, jadi urang kada melihat. Tukupi jalan baju pulang. Baangsur-angsur tangga di kita lamah jua pangurat lagi nang anyaran nang itu nah, angsur-angsur hilang pian rasa lapar. Nah, gagah biasa kaya urang untuk makan jua. Kan kaya itu tuh kita usah ikhtiar. Amun hanyar itu nya langsung rasa sigar pang. Coba angsur-angsur kena hilang rasa lapar teh. Sama kita puasa karena kita ibadah. Nang lapar tuh rajin jam 9-an, jam setengah 10-an aja. Kalau sudah jam 11, 12, jam 1, 2 biasa aja kalau lagi. Itu ujian, munnya nang kada tahan, ya nang jam 9, jam 8, dah mah jar makan. Bulan puasa ni parak sudah. 3 bulan setengah aja udah sampai 100 hari lah. Dina. Mbah 3 bulan tuh anu 90. Ini 20-an lebih ini rasanya sudah bulan Jamadil Awal. Jadi Jamadil Akhir, Rajab, Sa'ban 3 bulan 90 hari. Nang ini 10 harian aja limpat kan labih jua pulang. Paling 9 harian lagi. Han, puasa pulang kita. Mun nang kada panahanan iman katapi ada, ya mbah rasa lapar jam 9, jam 10 makan, unda kada kawan puasanya nda mah. Ujar. Aku gin mah jua balalawasan, tapi ya minta ya Allah pertolongan. Kada nasi nang manyangkan Allah. Nah. Banyak kita kembali ke tauhid nih lah. Nah, ma'rifat. Aku ni dina pangamih banar. Ikam aja. Oh, tadi tulak bakamih, tadi bakamih. Bulik kena langsung bakamih jua pulang. Tiap kada sampat keruan pacul jujur, masuk ke WC aku. Jadi ada nang samalaman tuh empat kali ke WC. Nang udah masuk tuh sudah paling kada jam 11 malam tuh jam ada ya. Empat kalian ada sejam sekali bakamih, sejam sekali bakamih. Tapi, nah tapinya ada aja kena nang samalaman kada bakamih-kamih. Nah, itu iya Allah menolong. Nah, jadi kada diratakan. Bisa aja samalaman kada bakamih, kan bakamih handak guring tuh kamih rupa aja. Bodoh. Nah, bodoh. Ya bagus guring tuh bodoh lah. Biar aja mun kita babini tagatuk bini kada apa-apa, niat nang penting itu lawan manggawi. aja nang kada sampai bangun subuh kena jar bakamih pulang. Nah, itu lagi bertambah makrifat kita, inya semuanya kudrat iradat Allah. Bismillah wa billah wa minallah wa ala millati Rasulillah, itu semuanya. Kada nanar ka Sampit aku jarah dua kali aku bisa ka Sampit. Nang sudah pangamihan ini jua mulai dibubuat di sini sampai ka Sampitnya kada bakamih-kamih. Urang dua tiga kali bakamih. Cuma bila urang pina bakamih lawas istirahatnya ka WC jua aku. Aturannya aku nang rancak minta singgah ka supir kada. Han Allah menolong. Cuma itu kita nang sama belajar tauhid aja di motor kada. Aku kan tidak bakamih Tuhan menolong kada kaya itu pang. Nah, nang kita di majelis pelajaran ini ngarannya majelis taklim wajar tuh sebagai contoh membuktikan bagi ya. Nah, jadi kan mesti menurut kehendak Allah. Nah, makanya kita jangan lupa lawan Allah apa aja, lah semuanya kita serahkan kepada Allah. Bisa aja beda pada yang lain atau beda pada yang rajin itu tadi. Nah. Jadi bukan malaikat Rasul. Jadi wajar aja sidin kaya urang tadi atau pangamih. Wajar aja ngitu, kada apa-apa. Membanyaki pahala. Bakamih tu pahala matanya mun batauhid jua. Nah, makanya itu parlu ilmu tauhid ini. Tauhid ini usuluddin, dasar agama. Artinya Tuhan menyuruhakan aku bakamih, lawan kita bakamih itu babacaan. Alhamdulillah mau takamih, nya kada mau takamih pang, panyakit, ka rumah sakit kada mayu sajuta wahini. Nah, tu Guru Muhran mau bahera semalam dan bulan ini masuk rumah sakit jar aku, tailangi jua aku kada bisa bakandaraan surang. Sekalinya datang kisah aku takuni berapa Guru Muhran nya kok ongkosnya. 4,5 kah jarnya, mun aku matiku 4,5 jutanya ada duitnya. Hanya Tuhan nang maaturnya nang. Ada duitnya aku 4,5 juta, 450 kan belum tentu ada. Nah, itu tuh kita artinya kembali semuanya kehendak Allah, bertawakal kepada Allah, semuanya bagus aja. Nah, mudahan aku lah jarku di baik aku nang di sekolahan atau di sini minta tolong doakan aku panjang umur, sehat badan, nah, murah rezeki untuk biaya hidup. Nah, itu aja. Panjang umur panggaringan. Nah, panjang umur kada panggaringan tapi kada baduit. Oh, minta-minta ke urang jadi banyak ban kita sekarang dia nang keluar daerah sakalinya menjadi ngapa itu badut. Nah, dadah ya. Nya urang pinadu pang enggak anu itu basarungan. Itu pangamis ngarannya yang ada niat nang gitu. Nah, namun jadi aku jadi badut. Dan mengamis ngarannya panjang umur, mudahan jangan sampai ke anak cucu labih pada cucu, jangan jadi pengemis. Aku biar makan sekali sehari, cuma dia kada handak jadi pengemis. Atau jadi mun di Jawa tuh nah. Amin kala. Sama nya urang culungap ini kena di akhirat dihidupakan nah, di akhirat kena anu gani kada muha kita ini kada badaging, baguslah tengkorak. Artinya muhanya nih kada supan minta-minta. Kita nah ajaran Islam, kita disuruh pemurah pemberi, minta jangan. Nah, itu aja. Karena al yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan nang di atas nang memberi lebih baik pada tangan di bawah. Nang bawah itu isyarat nang meminta. Orang minta kan biasanya di tangan di bawah, nah, nah. Nah, hadis Rasulullah. Nah, jangan handak kita menjadi pengemis keturunan. Mun terpaksa nya kada, mun kada halal neh, cuma sahina-hina usahaan pengemis. Nah, mun terpaksa kada ada dulu sementara kada apa-apa pang. Nah, cuma berpikir supaya jangan ngitu salawasan. Bagi urang tu batu loncatan aja. Nah, jadi barang tadi kada malaikat, maka barang yang harus pada manusia harus padanya rasul-rasul, tetapi yang tidak kepada kecelaan seperti dibunuh orang. Nabi Zakaria, Nabi Isa tadi, Nabi Yahya telah dibunuh orang dan diracuni, itu diracun, diracuni bagusnya lah. Nah, Nabi kita gin kana racun dina. Iya turunnya qul a'udzu bifalaq, qul a'udzu binas ngitu, Nabi kita diracuni urang. Guru IJ ini gin dimacam-macami urang jua, hanya maginnya kita alim besar, banyak tuh musuh buhan Dayak-Dayak nang buhan Kaharingan gitu aja ya. Makanya jemade nang sedang-sedang saja. Bila alim besar banyak musuh. Nah, Dia pang dinai musuh urang alim jua. Inya nang bahirian tu nang sama profesinya. Ayo tukang rajut sama tukang, padagang sama badagang, ustad sama ustad ja. Kalah saingan inya parasanya. Mun kurang iman dia bisa kaya itu. Diracun orang atau dikeji-keji itu dicela maksudnya. Nah, mun Nabi kita sudah gudang nang dicelai urang itu, sambat gagilaan, Nabi disambat apa, tukang seher, pandusta. Nabi sudah kan Quran ulah-ulah surang. Nah, kada tapikir apa diulah, padahal kan Nabi ulah surang di sini aja buta huruf. Jadi buta huruf tu Nabi dibuta hurufakan oleh Tuhan supaya menjaga nang jangan dipadahkan maulah surang. Dalam itu ada aja nang bahapal panderan, padahal kan Nabi mangarang surang. Atau sumpama dipenjarakan, nah itu jangan sindiran Nabi Yusuf. Kalau dipenjarakan kada papa, mun kita benar. Jadi urang di penjara tu belum tentu salah seberataan. Makanya di penjara tu dini ada anu, majlis taklimnya, ada ari-arinya, nang caramahi kini nah. Aku ngini disuruh, udah hakun kalau pina penyarikan nang haratnya ngitu, nang dasar nang nakal bujur ngitu. Hakun, ganal honornya anu, memunting honornya meneh. Kikir bejaga jua polisi penjara aja kalau ada aja. Nah, inya harapan urang jadi adakan ceramah itu bilanya keluar sadar ampihnya, munnya nang dasar tapitnah-pitnah aja nyatanya sadar banar. Lamun kita di penjara mun tapitnah tadi nih besangu mun lakian sajadah, tasbih, Quran, baca Quran sampai waktu sembahyang, nyaman sudah sembahyang aja lagi situ. Mana tempat wudu, takun madahkan aja. Dilihat urang bagus tu, nang handak nang 10 tahun bisa gin 5 tahun aja. Ngini ada aturan tu penjara, kenapa ngini? Nah, ini urang sudah curiga aja. Nah, ringan, nah, dikurangi urang. Cuman aku gair di penjara tu ngini dini, mun lihat di pelem pang. Bakalahi sama di situ, balucut-lucut lagi, entah ke pelem aja pang kalau leh. Sepalih ada jua pang kalau ada kita apa namanya, keluarga mancuri makanan sih meh. Babaya bulik aja, bapaling nang juli kita nih diambilnya, kada kita mau kita dihukum makannya. Nah, ini nang sakitnya di penjara nih. Bubuhan nang di penjara tu jua inya bajajagauan situ. Jadi mun kawa kita maanjuri, kita tunggui aja inya makan, kasian. Nah, cuma pulang itu supaya jara jua fokusnya kena jangan maulangi lagi masuk ke situ. Itu nang kasian aku maras nang penjara ni, apalagi inya kasian terpenjara difitnah urang atau terpaksa. Nya ada nang terpaksa. Nah, mudahan yang terjadi kita, aku bulik ni nah pernah dini atau di sekolahan. Aku di sekolahan, ada nang tertinggal di rumah, bulik, kada jam bulik nih mana, sakitnya biniku di rumah, ungkit-ungkitan. Umpama itu nang jadi terpaksa kada singhaja, ada parang, tatimpasakan kok. Nyata, kita kan 100% percaya lawan bini, sakalinya nang kaya itu bini. Kawalah kada nimpas, mun kita di rumah ada parang macam-macam. Nah, musti meledak. Tetap terpenjara aja kita. Nah, makanya mudahan jangan tuh keluarga kita ada nang kaya itu. Makanya ini zaman jar nang bunyi selingkuh-selingkuhan tuh. Ini zamannya. Mudahan jangan ya keluarga kita. Nah, itu ya termasuk penjara, inya kada singhaja ngarannya itu lantaran panas mendadak ngarannya. Nah, ada dikira-kiranya kaya itu. Dipenjarakan tadi dan seperti makan. Wajar aja Rasul makan, cuma kaya apa Rasul makan? Nah, makan Rasul tuh biar merasa kanyang jua aja, kada sampai sini kan bisa beriga. Kita, ya. Ya tu kada ingat di Allah Ta'ala jua, ya tu kada ingat nang alhamdulillah sudah bariga, kada ingat jua apalagi balum bariga. Kan. Jadi bila bisi seperti sidin jua sih nah gitu nurut makannya Rasulullah. Nah, babismillah, babasuh tangan, babaju rapi, jangan nang salawar sagitiga ngitu, parut buris, babaju kada, bakupiah kada, ya mana buntal. Nang dimakan nikmat Allah, rezeki bari siapa? Nah, itu ngarannya kan nurut Rasulullah, kita kan nurut Rasulullah kalau baadab jua baingat nikmat Allah. Seperti makan dan minum, mintu jua sini kan mau banyak, ingin nahan haus jua, kada kinum banar mun tangan nyaman. Dan berkawin. Ada jua nang kada kawin. Rasul Nabi Yahya lawan Nabi Isa kada kawin jua dia. Jadi mun ikam indah kawin tuh Nabi Yahya aja lawan Nabi Isa. Tapi kena itu dijanjikan Tuhan kawin di surga, Tuhan mangantinakannya. Kita dapat, urang baiman seperti dapat undangan kena dia. Allah nang maulah makanannya kaya apa? Mengadakannya nyaman pada Haji Iyut, Haji Kiut kah? Ikam saruan kenang Haji Kiut, ngantinan? Aku nyambat luput jua kira, coba ikam paham aja. Allah Ta'ala nang jamin itu bujuran, asa kita masuk surga karena undangan kena Allah yang undangnya. Nah, Nabi Isa berkawin tapi yang halal sekaliannya, nah, kawinnya nang bujur lah. Karena adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam memakan daging. Jadi daging makan banar Nabi. Nabi itu ketujunya daging kambing. Dan kasih ia akan dia, akan daging tadi, dan memakan ayam. Pernah Rasul, mun aku kada dapat pang di hadis Nabi makan ayam. Lamun Syekh Abdul Qadir Jilani, ayam makanan sidin. Nah, rupanya atau balum ada kah ayam waktu di Makkah Madinah. Kambing aja kisahnya sama Nabi kita. Ada kisah makan ayam. Dan kasih memakan halwa. Halwa itu nang manis model anu, model kurma tu maksud, nang manis-manis aja. Atau apa jua jar nang dimanisi urang badudi tu, apa digulai? Halua jua leh, halua limau, kulit limau, kulit limau basar nyambat. Dan madu. Nah, madu amunnya ada bagus lah. Awak ni kaya itu sehat jua dini menginum madu. Ada jua dua tiga botol jumlahnya dibari murid. Nah, dari murid, murid nang bakas nang di jauh-jauh nih, inya ada mamuai abahnya lah barinya. Nah, ya kada nih aku handak kaya ulang. Kada usah banyak, asa ada dikinum aja sampai habis saparak sabotolan itu. Nah, gitu. Ingat kita kinuman Nabi 1001 obat jar madu tadi. Nah, itu asana asli. Mun aku di pasar tu nang kurang percaya, biar baikang-ikang baanak wanyi jua. Nusia wahini raja akah. Lah, mun nang murid mawakan abahnya nang muai aku percaya. Lah. Dan suka meminum air yang tawar. Tawar tu itu banyu hambar nih. Itu model aqua nih lah. Itu Rasul. Dan sejuk, dingin maksudnya, jangan nang panas. Dan benci ia meminum air yang panas, panas banar makruh, dingin banar makruh. Nah, jadi mun kita es ngitu, Nabi kada bisa ta, jadi nang sedang-sedang aja lah, dingin banar jangan, panas banar jangan. Iya, mantai kita wahini kakanakan anu simeh, anu gani, jadi kada kuat gigi. Kalu tamakan nang panas-panas banar, lu nang dingin-dingin banar, lu gigi tu wasit anu jabuk, jabuknya. Urang bahari kada. Karena memberi penyakit han akan maidah. Maidah tu parutan dina. Maidah. Parutan, kasihan. Makanya aku dangar berita di TV, kebanyakannya penyakit manusia ini masalah penyakit dalam, ya masalah makanan. Kada nampung paparutan kita, dimakan ni nang banyak racunnya ngarannya tuh. Nah, ini 50% labih mata, 80% berita kesehatan nusia wahini banyak penyakit dalam. Nah, penyakit nang di dalam parut tu ngarannya, ya masalah makanan. Lagi tiada puas dan artinya puas nginum tu sampai nang limpat tu artinya kada. Dan adalah dipecah-pecah tamar di dalam air. Nah, kita kada bisa kita lah. Ada dikacak-kacak tu nah di air banyu di cangkir. Ya, dikinum banyunya. Nah, anunya kurmanya dimakan, munnya nang karas maksudnya dipecah-pecah gitu maksudnya lah. Kemudian diminum airnya. Nah, menurut Nabi itu supaya lekas hancur makanan. Nabi itu soal kesehatan, cara-cara apa Nabi itu pasti sesuai kesehatan. Nya wahyu Nabi. Nah, wahyu. Ini napa nya aturan di dokter ya kalau den. Udah nih, sekolah kuliah mesti ada sedikit-sedikit. Cara kesehatan tuh mengunyah tuh ada ukurannya. Mengunyah makanan kita nih nasi. Ini kada ngunyah nang nyaman banar, apalagi kakanakan kada kunyah-kunyahan taguk terus. Jadi paparutan nih wasit anu rusak. Untal-untalnya itu kada tapi mamahan. Ada ukurannya mamahnya gitu, jangan supaya jangan anu paparutan kita rusak aja. Apalagi nang karas-karas dimakan, karak. Katuju makan karak pokoknya atau banda nang lainnya nang karas. Jangan, itu merusak parut. Kalau pina panjang umur banar ya di sime, mun kada tapi bapandang nang kaya itu, panjang umur gini bapanyakitan. Heeh, mati kada. Iya, sakit mau mati tidak mau gitu tuh, nggak mau. Nah. Sama ulun pabrik, urang nang mahalusi itu. Munnya dua kali itu mungkin nang diganal tu kan, halus banar mahalusi. Iya. Nah, itu juga. Anunya ngitu pengaruhnya nih, nang getah mangal itu cepat jua luyung, habis. Ya modelnya gitu, ini kita bilang daging kita nah, mintu daging sama daging aja di anu itu, anu lembung kita gitu. Nah, jadi Rasulullah itu apa ya, pas banar kesehatan. Karena Rasulullah ini Allah memadahkan wahyu, wahyu dari Allah. Supaya hancur makanan tadi yang dimakannya, dan memakan daging kuda. Jadi bukan kuda boleh aja. Tapi mun bekorban atau pengantin nyembelih kuda, rugi banar. Kuda nang handak mati jua tuh, ada sayang kita mun mati muda sembelih. Kalau ada bahari aku nangnya bisa dengar kuda kada dapat dimakan. Nah, jadi kada ada jua aku dengar ya, pereda anu ngaran pander-panderan nang urang kada beilmu, kada bekitab, sebelah dimakan halal, sebelahnya kada. Pahalatannya itu di mana? Musti tesambat ada apa, ada tahereng-hereng manyayat tu kalau kada korata bujur kala. Nang di pahalatan itu ngalih anu jam adia tangahannya. Nah, jadi ya ngarannya nang itu nang sambat orang bid'ah, mula ulah sorang hukum ndak ada di kitab. Nah, di kuda munnya pina handak mati muda sembelih dalam sapar tadi. Dan di dalam hadar, sapar tu waktu balayar lah, hadar itu ke ini nah, hadar apa ngarannya, hadar tetap di kampung, kada kemana-mana. Biar ulun kamari kan masuk balayar pang. Jalanan banar ya, karena sini di parak sini aja nang balayar gitu, nangnya dua perhala atau 100 kilometeran lah. Dan daging arnab, arnab tu artinya kelinci, mun hakun, gua kada hakun makan nih. Gua rancak emang kelinci, mati aku biarkan aja, kada purun ku nyembelih. Ya mana kucing itu rasa kok. Dia kada purun makan. Apalagi inguan sorang rasa kada kawa makan, ya mana kucing. Nah, itu tergantung aja mun kita kada handak sama walut tuh boleh makan, kita kada kawa makan kada. Halal aja. Arnab. Dan daging burung, mun burung ulun makan aja. Yang diburu, artinya diburu tuh nang digariti, diburu urang kah, sorang kah, baritinya ada apa makan burung. Dibawa kepadanya, artinya dibawakan urang, burung dibawakan urang. Aku nih betulnya bawakan burung, burung burak-burak kata apa ya, aku terima aja. Mun di surga kisahnya makanan paling indah burung. Nah, burung kisahnya. Dan tiada ia memburu, artinya kita kada memburu, tapi urang burunya menggaritinya ada apa-apa, boleh aja. Dan kasih diburukan, digaritiakan urang, urang jadi kan kada apa-apa. Nabi tadi diburukan orang baginya dan didatangkan dimakannya, dibawakan urang, artinya dimakan sidin. Mun urang bari nang bujur-bujur halal. Nah. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila memakan daging tiada menundukkan kepala kepadanya, jangan batunduk. Ya maksudnya kita makan bisa aja gitu nah. Aku gin ditanguti mama aku bahari dan orang itu. Nah, kita kan bisi tangan, jar mamaku tangan nang ke atas, maanjur ke muntung, nya bajanji aja muntung tangan. Coba aja lampun dapat aja maanjur ni nah. Jangan kita nang kaya itu, ya mana ya bapatuk kalau ngarannya kaya itu. Ya batunduk-tunduk. Makanya kita bapatuh lagi halus pejeng alih-alihannya tuh. Nah, jar tunduk-tunduk itu tunggu-tunggu. Nah, itu maksudnya. Menundukkan kepala kepadanya tetapi diangkat kepada mulutnya. Ah, itu tah. Kemudian digigitnya, diigut maksudnya digigit daging tadi dengan giginya, mun kita babi gigi aja, dan memakan ya roti dengan tamar. Nah, Nabi nih roti dengan kurma, artinya roti, roti jua pang, tamar, kurma, dan memakan roti dengan cuka. Napa dia nang bacuka itu? Tak mutabak kah jar? Apakah? Ya kalo? Ada jar urang bajual di pasar, bacarancam modelnya. Ya kalo? Nah, jadi mun ingat kini nah, kita sunat menurut Rasulullah ya ada kaitu, makanya Nabi makan jua nini, nah aku nurut Nabi, itu tah sama aja ikam nih Jumat dia. Dina baminyak harum menurut Rasulullah lah niat. Rasulullah ketuju jar ulun tiga kalo, minyak harum, istri, bini. Nabi makanya babini, banyak babini Nabi pada kada. Apalagi sumbahyang khusyuk. Tiga ngitu Nabi nang ketuju di dunia, minyak harum. Jadi waktu kita minyak harum itu niat menurut Rasul. Dengan cuka dan memakan roti dengan lemak. Lemak tu lawan minyak anu atau apa, samin, nasi samin tu ya, lemak, lemaknya. Dan memakan roti dengan jait, zaitun kalo, jait itu ya minyak jua kawannya, minyak zaitun. Dan memakan roti serta di dadih, apa nah lah di makanan di sana kalo lah. Ya gitu barangnya, lawan madu kah? Iya dicalap roti. Ulun yang nyaman roti manis calap kah? Iya, disetrupi. Mun kakanakan tu basusu kalo. Nah, iya modelnya. Dan memakan roti syair, gandum, dengan tiada diayak. Bahari kalu batutuk nang ai, kada mesin nih gandum. Jadi ya ibarat ke baras tu nang kasar aja nah, lain kita bolah apa itu sasagon. Nah, kasar aja. Sagon tu antah baras kalo, antah galapung. Nah, Nabi makan nang kada baayak, kada basarakai maksudnya, diayak sama apa tu? Sakimnya kata, sakimnya ya ayakan maksudnya, sarakaian, dan menegahkan makan roti dengan tiada lauk. Nah, roti melulu Nabi jangan nyerotin sana nasi. Nasi bajian. Jadi mun kita kada, jangan makan nasi kada baiwak. Nah, mun kawa tu apa, uyah kali. Iwak masin kah. Itu jangan kada bagangan maksudnya, tiada lauk, itu lauk kita artinya ini tulisannya laut, lauk. Tiada ia jua dan tiada memakan, jauh kali ke titiknya lah, dan tiada makan gulai, dan tiada makan gulai yang bermalam. Basi itu aja. Mun di dalam kulkas kada kalo. Jadi jangan makan nang basi itu, penyakitan kalo nang sudah obah gitu. Nang jar situ aja dulu lah, panjang lagi. Nah, itu sifat-sifat Rasul, nah harus, dan kita mun kawa kita turut gitu lah. Jadi nah, jar sini dulu, mudah-mudahan nang berkat kita baca kitab ini Allah Taala panjangkan umur, dimurahkan rezeki halal, diampuni dosa kita, dosa ibu bapak kita, jiran, tetangga, keluarga kita. Mudah-mudahan kita sekalian dimatikan Allah mati beriman, dikumpul dalam surga. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, yanfa'na wa zidna ilma. Allahumma astur uyubana wa uyuba muallimina wa la tubarikat minna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.